Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zaga zobin asé, foicá hori asé, kintu onoráttu no. Onorár no hín foicá. Zaga zobin ó onorár no. Gór ó onorár no. Aijja 75 bosór foijjonto tuáñra añáráre kolom loiyóre jenosaid gorí aiyédde, yiánor mazé ekkán gorí demak diyó né? Yiánor mazé zodi demak di faittá, tóile añárar iín añárar uore azab óiye dé, yián malumat óito. Ar kessú maincé añárar Amirul Muminin Cék Ataullar cékua górot asé. Tuáñra cékua górot de hítara goru moic ókkole cékua goríba de. Ze tará din hárái félaiye, goru moic boni giyé goi, bibinno musolman házir na kafer, besa kina ó, dinoré besa kina goré hítara. Tuáñrattú ki asé añárar héçe? Gór zali diyé Moge, Bormaye, kiyólla zali di faijje? Tuáñr rait nai, hók nai, gulam banai félaiye. Tuáñrar hók olla, rait olla, maittí de honnúa asé? Ruáingga koumor elómdar kualor de gorur fuain ókkol, ziín niki baár mullukor mazé dalali gorí gorí koumor nam dóri dóri, óra Ruáinggar nam dóri dóri besa kina gorí hoór. Koumor faida ki goijjó tuáñra? Tuáñra Ruáingga koumor lidar nam dóro de no né? Beakkol ókkol, córom no lage? Tuáñra nesiniti hári loi fedde yá hoçé gila? Koumiyot hári loi fedde yá hoçé gila? Tuáñra gulam banai de yá hoçé gila? Tuáñra nize baze tarár loi besa kina ói tuáñrar nesiniti hárai felaiyó, fura koumor nesiniti hótom ói giyé goi. Yá tuáñra halla matiba. Hóde Mogor loi mili de. Ó bolotor fuain ókkol. Mogor loi kile, kile milo de tuáñra? Tuáñra héde sitta niki? Tuáñra dec sára banai félaiye, koumiyot sára banai félaiye. Tuáñra hé decot táiran sa, Arkanor zobinot táiran sa. Tuáñrar koumiyot hári loi félaiye, nesiniti hári loi félaiye, beggún hári loi gulam banai. Hítará kengori milta, kile milta? Tará añárar nesiniti gán tará loiye, añárare gulam banaiye. Toi gulam kengori milibo héçe? Tará zendilla, añára zedin héndilla óiyum, kanune, duniyair kanune, hókumotor kanune, hédin añára beggúnor milla. Duniyai Arkanor zobinor mazé zetuwa koum asé, beggúnor milla. Tuáñra yad asé koumor muhálef, nizor wohúdalla, koumor muhálef gorí, koumore beggúnore hótom goríbolla ziín soór, tuáñra sáñt hone dibo? Jahel ókkole dibo dili. Jahel ókkole sáñt diba, jahel ókkol hótom ói zaiba goi. Amirul Muminin ziba niki asé, Cék Ataullah, híba mumin ókkolor amir híba. Tuáñra beiman ókkolor amir no. Aijja party banor, hailla folana banor, hailla tolsana banor, hín gosso kela niki? E gorur fuain ókkol. Hé? Hín gosso kela? Mujahid kodin gosso kela niki? Party banor de. Ruáingga koumor uggwá party salai no faror. Amar tar uggwá party noiya zurom diyóre, noiya manúic banar de bóle. Suddigga suddir munafekor fuain, dalalor fuain. Koumore duhaite ar zaga no fodde ne? Kiyólla héen goródde? Saf gorí hálak ói zaiba goi. Saf gorí hálak ói zaiba goi. Aijja koum dorbodor kiyólla ói giyé goi? Tuáñrar héçe dhullilla gorí félai háiyoró. Bana lokko bazai zille. Uiye górore hái, gas gusóla hái, bazai ze eille, ende tiyai táke de. Boiyar mele to fori zagói. Ei mosola héndilla. Tuáñrar ki ceñç asé héçe? Mog loiyóre ceñç loi melot de ne? Ceñç tole millo de? Aijja Mog loi miliyóre kiyólla de, abuji tuáñrattú Arkanor zominottú. Hé? Kene militari óbinor átiyar félai félai ke daiya buijjé, e gorur fuain, bolotor fuain. Tuáñra hókkolla giya goródde naki de asé ki nam hoó, koumore besibálla goródde. Koumor doiyus boni giyé goi. Bála honnán, bura honnán no siner, iman nai. Allaye hon zagat zaiyóre tíyaito hoiyé, honnán ma dóitto, honnán dóitto hoiyé, yián de añáttu elóm nai. Koumore keéngori hálak goijjum. Hétolla, iín beggún cúri diyóre. Hátiyar zeté din no dóro, ete din tuáñra endilla beizzotir mazé táiba. Morat táiba. Tóile beggúne hátiyar dóribálla kucíc goró. Beggúne zibá fathi uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, ibár mazé hémayot goríbálla kucíc goró. Ibáre izzot dibálla kucíc goró. Ibáre mumikká loizaibálla kucíc goró. Ibá hailla, utar fathi, halika fathi no. Fura koumor fathi ibá. Híbare dorbador goríbálla dalal ókkole giya goródde. Aijja 6 bosór foijjonto ibáre hótom goríbálla saádde kiyólla? Tuáñrare besibálla óto de. Besa kina gorí háibálla. Ruáingar besa kina hótom ói giyé goi. Tuáñra ziín niki yá foijjonto duha dór, iín honíkka basi no faribá. Yían yad raikkó. Te hétolla, mor bazi ókkol, honó fathire Bormar hókumote no dóra. Arkan Rohingya Salvation Armyre dóra de. Híbare fásek banaibálla hodún munafek ókkol neilló. Tuáñra basi faribá? Honíkka basi no faribá. Beggún hálak ói zaibá. Allar wada. Hétolla iín beggún cúri di, beggúne ek rosi dóriyoró zodi tíyot dóile, onorar zomin ankori thaimor mazé onorar átor mazé ai zaibo. Baáror zin dalal ókkol asé, hínore lidar no hoiyó, Ruáingar elómdar no hoiyó. Aijja hínore lidar banaiyóre añárar toba gorí félai de. Dalal tabbere añára lidar banai. Duniyaiye híyanor de asé mani loiyé. Hétolla muúntu lidar midar nam no dóriba. Beggún beimanor hándan ókkol iín. Koumore besibálla giyé de. Koumor hókkor insáf dile híyanore toba goríbálla giyé de baár mulukor mazé ítara. Te hétolla koumore koum boniyoró, insán boni, zodi rait fot dóile, tuáñr beggún fura duniyai tuáñr ódde. Tuñí zodi gulam bonot dóile, honó zagar mazé tuáñr rait nai. Tuñí kessú no faiba, eçe tuáñr kessú no óin. Hétolla bazi ókkol, miliyar miliyar thiañ ógoi, tuáñrar izzot nai. Zeté din rait no fai, ete din rait olla kucíc goró. Rifuzir mazé dui foisa loiyóre nizor imanore besero. Beggún hálak ór. Iín cúri de felo tor giya. Iín cúri de felo. Allaye mana goijjé de yíanore torok gorí felo. Te hétolla sóiyi usulor uore aiyóre zodi ham goró dóile, incállah, baiththá thaimor mazé onorar rait onorar átor mazé ai zaibói. Gulamir sifot félai dibói. Aijja 75 bosór añára gulami thinni di, añára gulami thinni hén goli giyé goi. Aste aste bonor de koum. Ibáre amottu hótom goríbolla hoto dhoilla fathi dahór. Iín félai do torika. Monsak, monsak, monsai no. Mujahed zete boni no fare. Hétolla mujahed zetará boinné, banaiya fathi híbare izzot ehteram gorí, nizore de asé fuaine héçe bútore gola di, zodi híbar mumikká loizar dóile, tuáñrare honíkka beizzuti gorí no faribó, honíkka mari no faribó, honíkka haçi no faribó. Aijja fathi híba no táito buli, Hóda ki kosom, tuáñrare beggún eddok haçiyóre, ar beggún açi bekkún golaito. Héttorá na kolo na dine. Biyakkolor hotá hoi hoi, biyakkol ókkolor hotá funi funi, nafak ókkolor hotá funi funi, koumor ulta ulta awaz ókkol dór de. Ín cúri de felogói hotá. Añárattú honó tuáñrar hotá fúna no foré. Beiman ókkolor hotá no fúni añára. Zin mumin ókkol, muttaki ókkol asé, hítarar hotá fúni de. Cótkora 95 percent beiman ókkol beggún. Alem, zalem, mastor beggún. Etolla manúice basó onora. Hókkani alem ókkolor izzot ehteram goró. Behókkani zin asé, inore lati maro zin bohá kintu. Beggún beiman ókkol, beggún biyari ókkol, beggún fek biyari ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.